perchè sta? perchè sta fa tardi? facciamo la conta? è la cosa più giusta la cosa più giusta è che io mi metto avanti ma perchè? mica sono negro io hai capito? chi sei? euro 24 carati siamo sempre chiamati negro rocco ma scusa fammo la conta fare il disparo secca dai fate il braccio del ferro io ci sto io posso fare qualsiasi cosa perchè tu sei una brava lui non è disposto a scendere a compromessi lui non è disposto a scendere a compromessi io ho detto fammo la conta io ho detto fammo una volta per uno braccio del ferro fammo pare il disparo dai perchè mi sento male perchè mi metto rovinare la serata per incapriccio tu che ti metto avanti per incapriccio tu io me lo sento male ma che cazzo ti sei in cura se me lo senti male non mi resta a casa dai dai Laura faccio male ma il bello è che ci hanno dei gesti destrozzate ma perchè io mi sento male ma che ti senti male io ho sempre sofferto dalla macchina dai ragazzi braccio del ferro su ma vaffanculo braccio del ferro io sono signore e lui è una merda è bello che sei il signore è bello che sei il signore